الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك سبحانك اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه خير نبي أرسله الله إلى العالم كله بشيرا ونذيرا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد. Untayan puji dan syukur mari sama-sama kita sampaikan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana oleh Allah hana beri kepada kitanya berbagai macam karunia dan nikmat, dan di antara sekian banyak karunia dan nikmat Allah nakeh dua buah nikmat yang cukup raya, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Atih dasar dua buah nikmat kehnyan maka gitanyo niba uronyo kada berkumpul niba tempat yang cukup mulianya dengan maksud dan tujuan untuk melaksanakan salah sabuh perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Kemudian selawat dan salam hana tua sabi-sabi kita kirim kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kan bagetanya umat manusia daripada alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, daripada alam kebodohan kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan, daripada alam menyembah bate patung berhala kepada alam menyembah Allah Azza wa Jalla. Juga selawat dan salam hana tuwa cid sasabe kita kirim kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian yang telah seiring sebahu seayun selangkah bersama Rasulullah dalam memperjuangkan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salam ta'zim penghormatan ulun tuan pertama sekali kepada panitia masjid, kepada gure-gure, abu-abu, pimpinan dayah, pimpinan balai, pimpinan tempat pengajian, tokoh-tokoh masyarakat yang di kemasjidan yang mulianya. Salam ta'zim penghormatan ulun tuan kepada abang-abang, adik-adik, abu-abu, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, izinkan khatib menyampaikan sepatah dua kata mau'izah hasanah sebelum khatib membacakan rukun dua al-khutbah. Sebagaimana kajid keadat, khatib untuk menyampaikan beberapa pesan mau'izah hasanah sebelum kitanya berangkat membacakan yang fardu daripada rukun khutbah Jumat. Semoga kiranya apa yang saya sampaikan bisa menjadi bahan pengingat terutama sekali bagi khatib sendiri, kemudian juga selanjutnya bagi jamaah hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, hana pri Allah Subhanahu wa taala nujuk nikmat kepada kitanya. Baik nikmatnya dalam bentuk harta atau dalam bentuk kesehatan atau dalam bentuk keturunan yang diberi oleh Allah kepada kitanya makhluk. Maka berangkat atas nikmatnya manusia diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala
untuk memanfaatkan nikmatnya kepada tempat di mana nikmatnya diciptakan untuk tempatnya. Allah memerintahkan kitanya supaya kita manfaatkan nikmat yang diujuk oleh Allah pada tujuan yang mana nikmatnya diciptakan memang untuk tujuannya. Perintahnya oleh ulama singkat dalam sebuah istilah yang bernama syukur. Maka diartikan oleh ulama syukur adalah sarful abdi, bagaimana seorang hamba memanfaatkan kullama an'ama Allah, segala sesuatu yang diberikan oleh Allah, fima khuliqa li ajli, pada tempat di mana nikmat tersebut diciptakan. Menanda artikan oleh para ulama arti daripada syukur. Nikmat yang diujuk oleh Allah Subhanahu wa taala menuntut kepada kitanya supaya bersyukur, supaya kita manfaatkan nikmatnya pada tempat-tempat yang memang dilake oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita pakai nikmatnya di sini. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan dari Abu Hurairah, hadis qudsi, di mana Allah Subhanahu wa taala berkata, "Ya bani Adam, anfiq unfiq alaih." Wahai manusia, harta yang ka ulun tuan bikin Allah Subhanahu wa taala seyogia jih ta manfaatkan untuk tempat yang god. Teman ya Allah puhanabi hartanya neken oleh Allah unfiq alaih, akan lunjuk ganto daripada nikmat yang kata pakai kepada tempat yang kanayu oleh Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan syukur hanjit tak lakukan dengan abah, hanjit takun bahwa saja kitanya lun ka bersyukur. Akan tetapi syukurnya ditunjukkan oleh amal perbuatan kitanya. Untuk tatepu sidro-dro urang, untuk tatepu bahwa saja kitanya pekaruh dalam golongan urang yang bersyukur. Nyojo tatepu dalam leheboh cara. Yang pertama adalah infak. Nah ke harta yang kanebi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala-nya tak pakai hanya untuk kebutuhan roh teman-teman, atau nata sisihkan bacut bagi saudara-saudara kitanya yang membutuhkan. Dalam hadis Rasulullah nebegah, "Ma min yaumin," tidaklah setiap hari, "yastasbihu al-ibadu fi," yang getanya jalani setiap hari oleh hamba, tidaklah setiap hari itu kecuali illa malakani yanzilan, kecuali akan dua malaikat yang turun dari langit. Yaqulu ahaduhuma, salah sidro dari malaikatnya nekun, "Allahumma a'ti munfiqan khalafan." Ya Allah, hamba-hamba drone yang kan memuliakan dengan nikmat nejuk harta, kemudian nesisihkan sebagian harta kalian untuk bersedekah kepada orang yang membutuhkan, a'ti khalafan. Ya Allah, nepegat nikmatnya kekal ni bak orangnya. Neberi nikmat yang kan nejuknya berberkah, bertahan lama, bermanfaat, nejuk netamah nikmat kepada orangnya. Khalafan. Kemudian nekun dari sidro malaikat, wa yaqulul akhar, malaikat yang sidro tu nekun, "Allahumma a'ti mumsikan talafan." Ya Allah, bagi orang yang kan beri nikmat, kan beri harta benda, akan tetapi mumsikan, keng tat gemat, sehingga sulit untuk hartanya delay kepada orang yang lain yang membutuhkan walaupun yang bacut. Nyan ya Allah neberi bagi orang yang talafan, nepegadah nikmatnya ya Allah, neperuga orangnya, baik nejole nikmat kepada orangnya. Menandakan oleh malaikat tip-tip uroh yang getanya jalani si uroh. Kemudian sedekah hadirin dirahmati oleh Allah.
adalah amalan sangkira getanya ni bak sabah hurau meninggai. Kemudian nejuk kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tak udip siat mentang. Maka sungguh getanya yang ka meninggainya yang diberi kesempatan untuk udip lem akan ta manfaatkan watenya untuk bersedekah. Dalam Al-Quran Allah nekhen wa anfiqu mimma razaqnakum. Harta yang kalih lonjoknya neinfak bacut keun Allah Subhanahu wa taala. Min qabli ayyatiya ahadakumul mautu segalom singah terus maut necok nyawang oleh Allah Subhanahu wa taala. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Baik sampai singah ketika malaikat maut geja di sinan getanya baru talake kesempatan ba Allah, ya Allah laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah pakanhan ya Allah ni tamah umulun bacut mentang pubut keun li Allah Subhanahu wa taala. Fa as-saddaqa. Maka ya Allah ni bak watenyan lun akan lumu sedekah. Ternyata amalan yang akan kita lakukan seandainya neberi bacut tambahan umum oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bersedekah. Yang menunjukkan dumna besar kelebihan bagi gitanyo yang tak infakkan baju tak manfaatkan harta gitanyo bak jalan Allah. Terlebih-lebih dalam hadis yang lain Rasulullah sampaikan as-sadaqatu sedekah infak kepada jalan yang gad tutfi'u ghadaballah. Sedekahnya dapat memadamkan kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Tanda yang pertama. Kemudian tanda yang kedua bahwasanya si dro-dro urang bersyukur adalah urang yang akan berusaha untuk nempu suci harta. Hanetung harta yang hana suci. Tanda urang bersyukur. Suci harta payah takalan dari dua buah sisi. Yang pertama, benda jih memang benda suci. Kan benda yang haram, kan benda yang najis. Nyanyang pun. Kemudian suci syit dari segi pakiban cara getanya tak merempuh hartanya. Hartanya tak pastikan kanlah harta yang tak dapatkan dengan tak zalimi orang lain. Kanlah hartanya tak dapatkan dengan tapungan orang lain. Kanlah hartanya tak dapatkan dengan tak pegat penipuan dalam jual beli atau segala macam. Orang yang bersyukur nepastikan bahawa saja han akan nepaju, han akan nepua urumoh kecuali harta yang ged. Dalam hal harta yang ged Rasulullah nani sampaikan sebuah pesan cukup haluh pesan. Nekeun dalam sebuah hadis, man istata'a minkum, si berangkaso di antara gata wahai umat lun. Man istata'a minkum alla yaj'ala fi batnihi illa tayyiban. Si berangkaso di antara drone yang sanggup dipilih-pilih sehingga han gepajoh kecuali yang god falyaf'al, maka hendaklah getanyo lakukannya. Sangkira sanggup di getanyo hana tajok selain perintah yang halal, selain harta yang halal, maka nepegah li Nabi tak usahakan bumenang bek tajok yang haram, yang halal mentang. Pakan menan wahai Rasulullah, nepegah li Rasulullah karena meno menyagetanyo tata puterot pu yang dilake nafsu perut getanyo, pu yang dilake oleh hawa nafsu getanyo. Atra kadang menan harta yang haramnya akai memang ditulak, akan tetapi perut dirake, nafsu dirake yang haramnya. Nepegah li Rasulullah bek gata puterot permintaan perut. Pakan menan wahai Rasulullah, fa inna awwala ma yamtinu minal insan batnu. Karena singa ketika gata meninggai gekubu, bagian tubuh yang pertama perut. Maka wahai umat lun keun Rasulullah menyasanggup untuk getanya bek tak perturut had hawa nafsu perut, maka tinggalkan. Karena ada pihtat tapu ikut hawa nafsu perut. Singa ketika getanya meninggai yang pun bro dari badan getanya adalah perut. Maka sungguh hana guna selama menyegetanya di dunianya, hana tak pilih-pilih harta sehingga tak petamang dalam perutnya baiknya yang halal ataupun yang haram.
Kemudian tanda yang kelih bahwa saja sidro-dro urang bersyukur adalah urang yang mensisakan wate bacut ketika malam untuk melaksanakan salat sunnah malam, salat malam. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah neyu bagi tanyo saboh-saboh ibadah, terkadang Allah nepegah fahalaji pakiban. Contoh, semayang subuh dengan semayang asa. Dalam hadis Allah sampaikan, man shallal bardaini dakhalal jannah. Orang yang semayang niba dua buah wate yang lebih, yaitu semayang subuh dengan semayang asa, dakhalal jannah. Orangnya pasti tamang syurga. Kemudian dalam kita baca Al-Quran, Rasulullah sampaikan, man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah. Si barang kaso saboh mantang ayat nebaca daripada Al-Quran, nejo oleh Allah saboh kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amsalihha, dan saboh kebaikan nekali oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi 10 buah kebaikan. Disampaikan oleh Allah pahala. Akan tetapi na padum-padum buah ibadat Allah nesam pahala, hana nepegah bagetanyo. Oleh para ulama nepegah, nyan artinya pahala amalnya betul-betul rayu. Allah hana ingin nepegah pahala ba urang rame. Akan tetapi Allah genejok langsung singgah orang kiamat ketika merempak ngenggetanyo. Contoh je puasa, hadirin dirahmati oleh Allah. Rasulullah dalam hadis menyampaikan, kullu amali ibni adam lah, man mandum ibadah sidro-dro anu Adam nyan bagi anu Adamnya, illa shaum, kecuali puasa. Fa innahu li, puasanya bagi lon kun Allah Subhanahu wa taala, wa ana ajzi bih. Lon akan lonjok pahala khusus yang hana lon pegah ubena raya pahala puasanya. Hana pegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanda ji ternyata Allah ingin raya tat pahala yang kan kubah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan hana pegah ubena raya supaya gejuk langsung singgah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang puasa di bulan Ramadan. Kemudian ternyata di antara amalan yang nisam pahala oleh Allah Subhanahu wa taala dan menunjukkan raya tat pahala di sini adalah salat malam. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Ketika Allah berbicara tentang sidro hamba yang senantiasa menghidupkan malam dengan salat, Allah nepegah fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum, hanapi musidro makhluk yang tepu ma ukhfiya lahum, pu yang kan simpan daripada pahala yang cukup raya kepada orang yang semayang malam, min qurrati a'yun, daripada nikmat yang apabila getanyo kalian maka akan sungguh mata getanyo akan sangat senang, jazaa'an bima kanu ya'malun, sebagai balasan atas perbuatan yang kalian terbuat selama di dunia. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tanda kelih di antara orang yang bersyukur adalah menghidupkan malam dengan solat malam, solat sunnah 2 rakaat sebelum subuh ataupun rakaat sebelum kita mengwate subuh. Nyan hadirin dirahmati oleh Allah sebagai bukti bahawa saji getanyo karuh di dalam golongan orang yang bersyukur. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun perkara syukurnya perkara sulit. Bahkan nasampaikan wa qalilum min ibadiyasy syakur. Nepegah oleh Allah Subhanahu wa taala di antara hamba-Lu yang bersyukur. Padahal nikmat mandum lojo, akan tetapi yang bersyukur qalil, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Oleh para ulama nepegah rahasia bagi getanyo. Sabuh rahasia supaya getanyo mudah untuk bersyukur nikmat adalah berta ingat sabi bahawa saya sabuh uro getanyo akan gepeih telintung di mana nyawang tanyo hanali dalam badannya. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Barra ibn Azib, disampaikan bahwasanya sidra orang mukmin, apabila katruh wate sakratul maut, maka neutus oleh Allah Subhanahu wa taala para malaikat dari langit neutron rame-rame, neduk di samping urangnya, sehingga saf para malaikatnya luah sejauh mata memandang, rame dak getrun. Kemudian getrunlah malaikat maut, neduk ba oleh kemudian nekeun ba mayat yang mukminnya, nekeun
Ya ayyatuhan nafsu tayyibah, wahai jiwa yang geleh, wahai hamba Allah yang taat, ukhruji niba uronyo tebit, ukhruji ila rahmatin minallahi, ukhruji ila maghfiratin minallahi wa ridwana. Wahai hamba Allah yang taat, tebit niba uronyo. Halun tebit uronyo untuk lempu merempak dengan pengampunan dan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin niba yang ditubitlah nyawang sidro mukmin yang taatnya. Nepegah dalam hadis lagi ditubit minyak wangi dari peluk minyak wangi. Ditebit mangat delay nyawa. Necok nyawang yang le para malaikat nebeut ulangit. Ketika terus niba langit yang pertama laki buka pintu oleh malaikat, nebuka pintu nyo hamba Allah katruh sidro. Kena kamu pemerempak dengan Allah Subhanahu wa taala. Nebuka pintu langit yang pertama, nepuik pintu langit yang kedua sampai langit ketujuh. Dalam perjalanannya malaikat-malaikat netanya, "Ma hadzal rihut thayyib?" Wahai para malaikat, supo nyawang wangi tetat. Nejawab oleh para malaikat, nyawang fulan bin fulan. Nesebutkan nama katanya lengkap ngenan yahnan nek katanya. Gesebutkan fulan bin fulan, anak tunggu fulan, cucu tunggu fulan. Menan hadirin yang dirahmati oleh Allah, terus di ke Allah. Nekun oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai para malaikat, tolong catat amai hambalunnya, necatat dalam sebuah buku amalan nepuduk di tempat yang paling tinggi fil illiyin, di tempat yang paling tinggi yang hana sopih mesidra urang tepe dipat tempatnya. Setelah buku amalannya necatat, neperintahkan para malaikat, wahai para malaikat, necok nyawang hambalunnya. Nepetamang lom dalam kubu, nepesapat lom dalam jasad gaknya dalam kubu. Necok nyawangnya nepetamang lom dalam kubu. Kemudian teruhlah dua malaikat Mungkar wa Nakir. Netanyang oleh dua malaikatnya kepada hamba yang mukmin, man rabbuka? Nejawab limanyat yang mukminnya, Rabbi Allah, Tuhan lun Allah. Wa madinuka, apa agama drone? Dinil Islam, agama lun Islam. Wa man hadzal rajul alladhi bu'itsa fik, seorang agam yang pernah neutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang rahmat manusianya. Huwa Muhammad rasuli, goknyan Muhammad rasul. Maka ni bakwatnya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat supaya nebuka sebuah pintu daripada syurga sehingga wangi syurga ile kenan dalam kubunya. Kemudian diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sidro malaikat, sidro makhluk yang muka cukup bercahaya, baje cukup mangat be, di merempok manyat yang mukmin yang getanyang le manyat yang mukmin yang man anta sadrona. Ana amaluka alladhi ta'malu bihi fid dunya, lunyo ke amalan drone selama di dunia. Ni bakwatanya manyat dikeun Allahumma aqimis sa'ah. Ya Allah, nesegerakan nuro kiamat. Sungguh lun hawa lun tamang dalam syurga yang kalun rasa be dari sino. Maka hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seyogianya umu yang manteng nuju oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita persiapkan untuk saat-saatnya. Untuk saat-saat malaikat getren gecabut nyawang getanyo, ta persiapkan orang yang sebaik-baik mungkin. Di antara dia adalah dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang kagem kepada getanyo. Pakiban bersyukur di antara dia mari getanyo sisakan bacut harta getanyo. Wa fi amwalihim haqqum ma'lum. Allah ketika neberi bacut nikmat kepada getanyo, harta kepada getanyo, nyangkan ke getanyo mandum. Akan tetapi nah harta gob bacut yang getitip bak jaro getanyo haqqum ma'lum. Nah persenan di sini yang dititip oleh Allah Subhanahu wa taala bak jaro katanya harus tajuk kepada orangnya. Kemudian yang kedua tente dengan katanya tak pilih-pilih harta. Karena menyahana tak pilih-pilih harta tak turut perut nepegah li Rasulullah dron rugo karena ada berat tapi pikir ke perut katanya fa inna awwala ma yantinu minal insani batnu. Yang pertama bro ketika katanya meninggal adalah perut katanya. Kemudian yang terakhir untuk kita persiapkan amalan kita untuk merempah Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita lalui alam barzakh, mari kita hiasi malam-malam kita dengan qiyamul lail. Paling kurang 2 rakaat sebelum subuh. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian khutbah singkat yang dapat kami sampaikan.
kiranya bisa menjadi bahan renungan mau'izah hasanah, terutama sekali bagi khatib sendiri dan kemudian selanjutnya bagi seluruh hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل الله منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة وفي الضفة الغربية وفي اليمن وفي لبنان وفي سوريا وفي سائر أنحاء العالمين يا رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.